Hello，老闆。首先，你嘅客仔，如果佢係直接愛 e-invoice 嘅嚟講，你可以咁樣做嘅。你可以首先開咗一個咁樣嘅 cash sales account 出嚟，即係呢個 walk-in customer，你寫住呢個名 walk-in customer。之後 team 都係寫住 individual Malaysia，customer team 係 EI 9個010係咪？同埋 address 放住111，address 放住222，city state country 即管你都愛放。之後同埋 email 嘅話你放 na@na.com。之後同埋第一個 phone number 紅色嘅601671嘅。之後就係佢嘅呢個 registration number，registration number 呢個其實佢就係佢嘅 IC 放 IC 嘅格仔嚟㗎啦。呢個 registration number 你可以暫時性放8個0都得，或者9個0都得。之後你撳咗 save 咗佢嗰個嘅樣，我呢度放翻一個 save 咗佢咗之後，你再去 cash sales 呢邊就開 cash sales 出嚟。咁首先你肯開 sales 咧，你就要撳 new 一樣㗎啦，撳 new 咗之後，咁你哋就愛開個 common 嘅 cash sales account 出嚟，即係呢一個 walk-in customer 嘅 account 出嚟咗之後，係咪？咁當你哋嘅客仔買嘢有要求愛 e-invoice 嘅話咧，你就馬上走嚟呢度 detail 圖呢邊你可以改你嘅客仔名嘅，你改你嘅客仔名。之後就係第二面嘅呢個 customer 呢度你就可以放佢嘅 registration number， 你就可以放翻佢嘅 IC， 佢嘅 IC 呢個 registration number 格位就係俾你放 IC 嘅，俾你放 IC 嘅 number， 你就打喺嗰邊。T number 咧你就唔使理佢，因為佢係直接自動走出嚟嘅 T number， 你直接，所以你就唔使改啲咩，之後你就可以走嚟下邊嘅 stock code， 你揾你嘅 stock code 出嚟就得啦，你揾你嘅貨 item 出嚟就得啦。item 揾咗出嚟咗之後，打細咗之後，你就可以撳 save 上邊嘅空撳 save， 撳到 save，OK，你就可以再當你嘅客仔 confirm 佢一定愛 e-invoice 嘅講當場啦，馬上嚟講啦，你就可以撳呢個 submit e-invoice， 撳咗呢個 submit e-invoice， 佢會出現呢個 e-invoice detail confirmation 嘅咪，你就可以睇到係佢嘅名啊。當然如果佢呢度改咗嘅名，咁呢個佢唔係寫住 walk-in customer 啦，係寫住佢嘅名。之後你就可以撳 confirm， 你撳咗 confirm 咗之後，你再撳 preview default 呢邊咧，佢係會出嚟有下邊 e-invoice information。如果佢係 ready 咗嘅話，呢度你寫住 ready， 之後旁邊呢度就會出現 QR code 出嚟嘅，你就可以將呢張 cash sales print 出嚟俾你嘅客仔。唔該。